Čơnăn mông anai, ayŏng adơi kơmơi bơni kơ abih bang met wa, ană tring plơi pla, Jrai New Free, mơthưr kơ tơlơi ruă ruê. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh ră anai lu kơ tơlơi rơngot kơ ană ƀôn sang ta, ƀing lăm lơ 11 blan 6 năm dih hmâo tơlơi tuh trụ sở ƀơi anih huyện Cư Kuin, xã Ea Tiêu anŭn. Anŭn anai kơnuk kơna ñu phrâo, ñu truy nã lĕ ñu hmâo mă, jing hrơi tơm brơi, jing lơ 15, anai lĕ lơ 16 hrơi 7 anai. Ñu hmâo mă tơgơ̆ lĕ, abih bang hăng tơlơi lu yơh, tơlơi ngă sat ta ƀuh čăm piêng tŏng kah lan. Anŭn lăm lơ 15 blan 7 thŭn 2023 ñu iâu phát hiện ba đối tượng nghi vấn đang lẩn trốn tại một khu vực rẫy vắng thuộc thôn 11, xã Ia Lê, huyện Ea Súp. Lực lượng công an huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk đã tiến hành truy đuổi và bắt giữ được ba đối tượng, trong đó gồm Y Chu Niê, năm 1968, trú buôn Krông, xã Ia Quynh, huyện Krông Pắc. Nay Yên, năm 1970, trú buôn Ia Kul, xã Chư Pưng, huyện Krông Búk. Và Nay Tâm, năm 1974, trú buôn Adrông, huyện Chư Pưng, huyện Krông Pắc, huyện Krông Búk. Đây là ba đối tượng trực tiếp nhằm vụ nhiều khủng bố, tấn công vào trụ sở ủy ban xã, hai trụ sở Ia Tiêu và Ia Ktur, huyện Cư Kuin vào ngày 11 tháng 6 vừa qua, 2023. Yua anŭn tơlơi rơngot kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang ta, hăng tơlơi ñu mă gơ̆, hăng tơlơi anŭn ta tŭ pơmĭn mơ̆n. Kơ ƀing tlâo čô anai hiư̆m pă lĕ. Kơdŏp yua hơget sui laih. Ƀing arăng kiaŏ mă ñu ta mơ̆n anai, tơdah ta pơmĭn tăm lĕ ta ƀu kiăng, pap ñu ayŏng adơi. Mă anai ƀu laĭ. Ta pơmĭn tăm ta hlâo tơ ñu mă tan, ta pơmĭn tơdah mơnuih pơrơngiao anŭn. Ñu huĭ đơi hă, ƀôdah yua hơget ñu ƀu tui tloh đuaĭ mơ̆ng anih anŭn. Kơ wir mơ̆ng anŭn yơh. Sa lĕ ñu pơsăn drơi jăn ñu, ta kăn thâo mơ̆n ayŏng adơi ah. Anŭn tui ih ƀuh anai đơi, kâo kiăng tơña ih tơdah tơlơi pơmĭn ih lĕ arăng truy nã tơ anŭn ai ñu mơ̆ arăng truy nã hmâo tơlơi hơdip ta ih. Arăng kiăng tơ hing yơh. Kơ tui ih ta ih mĭn ñu ih đứng vị trí tơ ñu anai ñu ƀing tlâo čô anai arăng hmâo mă hiư̆m pă ih mĭn. Tui kâo mĭn ƀing cộng sản anai, ta ƀuh yơh ih. Ta ngă, ta hmâo tơlơi soh, ñu lĕ hmâo tơlơi soh mơ̆n, cộng sản anai. Tơ ta hmâo anŭn ngă anŭn. Ñu hmâo lui anŭn. Anŭn ta ƀuh laih, triă cộng sản. Ñu lĕ hăng quốc tế anŭn ñu tŭ ƀlŏr mơ̆n, plư mơ̆n, plač mơ̆n. Pông kơ lĕ ană ƀôn sang ta ngă kơ ñu hơjih anai lĕ, lĕ ñu hơi peh lui dơ̆ng. Tơ hmâo, ƀuh ƀuh yơh. Ñu duah mơnuih anai, ngă mơnuih anŭn, ngă kơ ană čơreh ƀai ta. Anŭn yơh. Lu tơlơi ñu čang pơdjai, čang mă ta. Anai tơlơi kâo ƀuh anai, yua tơlơi lĕ anai, yua ta čang ƀuh ayŏng adơi, ta ƀuh ană plơi pla hă. Mă tŭ yua tơnăn ñu lĕ, ƀing khủng bố ñu lĕ ñu čih tơnăn anai. Lĕ ƀing anŭn, ñu lĕ anŭn ƀing ñu truy nã ta. Ta lĕ truy nã kơ lĕ kơ. Ƀu dŏ pơ lŏn kơ, lŏn ala kơ, mă lŏn ala kơ lĕ. Jing tơ hmâo anŭn lŏn hơdip ôh. Anai jing kơ ngă ƀai anŭn anai, ñu lĕ ƀing khủng bố tơ ñu lĕ. Anai, ñu duah anai čang kơ djai ană plơi pla ƀôn sang ta. Anai tơlơi anai rơngot hning yơh kơ ană plơi pla ƀôn sang ta. Mơ̆, pô ƀing ñu mă mơ̆ng hlâo tơ anŭn. Đa ñu mă ñăm yơh đa. Đa pô ƀing kơ năm nuai ƀe anŭn teo rốt ƀe đĭ song. Pô ƀing kơ anai ngă ƀrăng kơphê anŭn. Pơnah lĕ mă phao ñu dơ̆ng, dưm mĭt phao ñu dơ̆ng mơ̆n. Phao mrâo dưm tơ jŏng kơ. Kơ ană ƀôn sang đa anai ƀu tlĕ, đa ñu dưm kăp, đa ñu pĕ jam. Mă ƀu dih, čăm ƀu dih. Pô ai čô kơ anŭn lĕ mă ama kơ tơ hmâo, mă ană kơ ih. Čăm mă ană kơ. Ngă kơ ană kơ. Anai ană kơ thâo lĕ. Bruă ama ngă mă bruă ană, ană kơ thâo. Bruă ama. Anai tơlơi Yuan anai ñu nao dŏ tơm ta, ƀu djơ̆ lĕ ñu nao dŏ tơm ta. Ñu mă lŏn ala ta, čang ñu nao pơdjai pơrai ta yơh, či pơabih yơh ană ta yơh. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo ñu trŭn anai mơ̆n anŭn. Ta mĭn ta thâo khăp, thâo pap ană Jrai ta, hơdip tơpă hiam. Anai hơdip tơpă hiam. Ñu hơi nao tơ hmâo lŏn, brơi brơi wơ̆n mơ̆ dŏ. Tơ hmâo sang, dŏ hrăm hăng ta. Tơ hmâo anŏ ƀơ̆ng mơ̆ kơtor, ƀơ̆ng kơtor, ƀơ̆ng hrăm, eo amĭ eo ama kơ ta lĕ. Wơ̆t truh hĭ anai, anŭn ƀuh hĭ anai dơ̆ng. Dŏ kơ tơm ta laih laih, mă lŏn ala ta laih laih. Krư̆ hĭ met wa khŏm tuan ta yơh. Nao ƀôn anai ƀu brơi, nao ƀôn adih ƀu brơi. Anai yơh, ngă kơ ană ƀôn sang ta. Lu tơlơi tlih tlan rơngot anai yơh. Tơlơi mơthưr anai nao rĭm hrơi tui ayŏng adơi kơ mơi mơthưr. Tar ƀar mơnuih lŏn ala čang kơ ƀuh. Laih ƀing met wa khŏm tuan thâo rơgơi kơhnâo kơhnăk. Phaih pơ anăp dih čang kơ răm kram jing đing brơi. Kơ ƀing anŭn, ƀing arăng mrô mă tăm brơi dơ̆ng tlâo čô anai. Rơngot hning yơh, kơ hơi. Nao săn drơi jăn. Tui djơ̆ ta, ta mĭn anŭn. Lĕ, djơ̆ ta, ta ƀuh lĕ arăng ngă kơ ta mơ̆ng đa ri, mơ̆ng 2001 dih anŭn. Truh 2008. Tơm ta dưi mơ̆ lĕ đuaĭ, dŏ kơseh đuaĭ mơ̆. Pơ ƀing ñu hơi ngă bruă anai lĕ anŭn. Yua kơ ñu pơmĭn ñu anai ñu mĭn. Kâo mơnuih pô lŏn kâo ngă anai. Kâo ƀu dưi đuaĭ, ih ñu pơmĭn anŭn yơh. Pơmĭn. Jih hơdip kơ lŏn ala kâo anai yơh. Anŭn yơh ƀing thâo lu. Pơ ƀing đa ƀing ƀrô. Lĕ mơ̆ tơlơi đaŏ, mơ̆ tơlơi khăp, đa đuaĭ nao čar Mi čar mơkŏn mơ̆. Pơ thâo lu yơh tơlơi ñu pơmĭn. Jih hy sinh jih ƀơi lŏn ala anai yơh. Pơ ƀing đuaĭ tlaih lĕ tơm ƀơi kâo ƀơi pơ anăp dih. Ƀơi quốc tế, ƀơi UN, ƀơi Liên Hiệp Quốc dih. Čang kơ răm krao tơlơi tơm tơm đơr. Tơlơi anŭn. Pơ ƀing ayŏng adơi thâo nao, thâo ngă, thâo ƀuh anŭn mơ̆, pơmơtah ñu hơi. Yua tăm brơi, tăm brơi, tăm dih anŭn, brơi anŭn nao. Lĕ adơi pơprah lŏm, yua pơtah brăm. Anŭn. Pơ lĕ čang kơ čô anai, djă mrô anai kơ, nao, pơ anai djă mrô anai kơ. Ta nao wĕ, anŭn lah tơl kâo mĭn lah. Pơ lĕ bruă ta, pơ anăk Đêga ta, pơ anai ƀing gơ̆ ngă anai, pơ dih anŭn, gơ̆ čang đuaĭ mơ̆n, čang dưi hy sinh arăng mơ̆ mă gơ̆ mơ̆ arăng tơm mơ̆ yua tăm brơi anŭn, tlâo čô anŭn. Dưi hy sinh arăng mă gơ̆ đuaĭ kơdŏp, tơ gơ̆ đuaĭ kơdŏp, pơ lĕ gơ̆ ƀơi lŏn ala gơ̆ đuaĭ kơdŏp. Gơ̆ čang ngă tơlơi tơpă anai anŭn, hơi anŭn čang arăng ƀuh tar ƀar lŏn ala anŭn. Tơl đuaĭ čar arăng anŭn, hơi lĕ đuaĭ yua čar, đuaĭ yua rơp. Pơ anai ñu ngă ƀai anŭn, čang brơi Yuan đuaĭ ƀơi yơh, ñu čang hơdip hăng Yuan ƀơi bruă ñu ngă anŭn. Ñu tơlơi ñu ngă anŭn. Yua kơ Yuan hơdip hăng Yuan, Yuan ngă phă prai, kơm tâo, tliê tlô, lŏn ala, anăk anai, nao čar anai, čar adih sĭ. Met wa khŏm tuan đuaĭ črah čơlat, đuaĭ tơlơi đaŏ, đaŏ Ơi Adai ƀu brơi. Đaŏ dơ̆ng ñu mơ̆ tơlơi đaŏ brơi čang kĭ lŏn ñu dơ̆ng. Anai, anăk čreh ƀe ta. Ƀu dua dơ̆ng ñu pơñen anai ƀing tlâo čô anai. Tơ ñu ƀu dưi đuaĭ čar arăng ôh. Yua kơ ñu ƀuh anai, met anai nao pơ adih, tơ ƀuh ôh, met anai nao pơ anŭn. Dua dơ̆ng nao lŏn ala anai, yua lŏn ala ta, anai lŏn ala ta. Ta ngă ƀai anai, tơ arăng mơ̆ mă jih lŏn ala ta anai yơh. Ih, ñu mĭn anŭn yơh, ñu mĭn anŭn yơh, ñu mĭn. Anai kơ abih bang met wa khŏm tuan ta, ƀing ta đăm lu ai ôh, pơ anăp dih. Tơ ƀing met wa khŏm tuan, ƀing thâo rơgơi kơhnâo kơhnăk, ƀing dŏ pơ anăp dih anŭn. Thâo črông sai, brơi bruă lơkâo brơi arăng, arăng trŭn nao dŏ hơbĭt hăng ta. Anŭn kâo čang, kâo ƀuh dua. Anŭn yua ƀing tơlơi ƀing nước tự do anŭn, tư bản anŭn. Tơlơi yua Yuan ƀlŏr, ƀing cộng sản anai ƀlŏr. Čar gah ƀuh soh yơh, tơlơi Yuan anai ƀlŏr. Djăp jang ƀôn čar. Djăp čar ƀuh abih lah yơh dră Yuan ngă. Yua tơlơi ñu pơhiăp anai ngă anŭn. Yua tơlơi ông nội nói một đằng làm một nẻo ấy. Nói một đằng làm một nẻo. Đảng Cộng sản, đừng nghe những gì Cộng sản nói, hãy nhìn kỹ Cộng sản làm. Tơm abih bang mơnuih lŏn ala thâo abih yơh. Tơm arăng ƀing gơ̆ mơ̆ tơlơi khăp tơlơi pap ƀing gơ̆ gơi kơhnâo gơ̆, gơ̆ čuh lŏm. Pơlŏm brơi ñu thâo pleh, thâo weh, thâo tlĕk ƀôn sang. Anŭn tơlơi kơ ih gơ̆ mĭn. Anai yơh ơi tơlơi lơm anai ñu hơi họp ñu lĕ. Anŭn tlâo čô ƀing ñu, ñu ba lĕ ƀing ñu hơi. Ñu lĕ yua anŭn anăk čreh ba mơ̆ tơm tuh kơnơ̆ng ƀu phao. Tơm pơnah dua ƀu să anai. Anai ba anŭn, ba anŭn họp đĭ ñu lĕ. Anŭn, tơlơi kơ ƀuh rơkâo ñu mơ̆ng đưm đă ră hlâo hơi ƀu brơi tơlơi ngă anai. Dua tơ̆ng lŏn ala ñu hơi anai. Tơlơi đaŏ ñu hơi anai, hơi krư̆ ñu hơi anai. Tơlơi hơdip ñu tơmâo dơ̆ng ôh. Ƀu lŏn Tây Nguyên tơ mơ̆ lĕ, lĕ đĭ kơ yar mơdrŏng, anai mơ̆ mơdrŏng, anăk čreh ba tơmâo mơdrŏng ôh. Rin tơnap anŭn, anai yơh ñu ngă. Anŭn mơ̆ Yuan ñu lĕ. Hăng tŏ, tlâo čô ƀing ñu đĭ dŏ anŭn, mơthơr đĭ anŭn. Ơi tơlơi lơm anŭn. Tơlơi anŭn kâo ƀuh čang kơ met wa khŏm tuan ĕp sem lăng. Leh mơ̆ hră ar, pơđĭ anai pơ anăp dih, čang kơ răm kram jing brơi kơ ană plơi pla ƀôn sang ta dŏ čŏk hĕ ur mơkrao, tơlơi ruă, ruă tơnap anai. Leh anŭn tơlơi ñu ngă anŭn ƀing ih đăm wơr ôh, čih pĕ pơ anăn ñu, rơngot hning. Tơlơi gơ̆ thâo djai thâo ruă mơ̆n. Thâo rơngot mơ̆n, lui lŏn hma ih djuh, lui mŏ anăk, mĕ ama ayŏng adơi. Nao hy sinh djai, yua nao anai gơ̆ tơmâo anŏ hơdip ôh, gơ̆ ƀuh, gơ̆ thâo lâo yơh. Lâo gơ̆ čang ngă kơ ƀuh mơ̆n kơ met kơ wa, kơ ayŏng kơ adơi, kơ ană plơi pla, mơnuih ƀôn sang, leh anŭn tar ƀar mơnuih lŏn ala. Leh čar anai čar adih, čang kơ arăng lăng pơ ƀô̆ mơta. Lăng pơ ƀô̆ mơta arăng lăng pơ anăk tơčô adơi yơh. Anăp, pơ anăp dih. Čang kơ mơ̆ tơlơi ngă, tơlơi ñu ngă. Čang kơ răm kra brơi, mjing ping brơi. Tơlơi anŭn kâo ƀuh kơ abih bang met wa khŏm tuan. Yua anŭn met wa ayŏng adơi ƀôn sang, ta ƀuh leh kơ tơlơi dêh ñu ama ču kơ sa anŭn. Kơ tơlơi mơdah. Yua anŭn ta rơngot kơ ƀing sang met wa ta arăng phrâo mơ̆ mă, hrơi tơm brơi, jing lơ 15. Anŭn tơlơi anai lĕ hmâo tlâo čô lĕ ayŏng adơi tơgơ̆ dŏ kơdŏp sui laih hĕ, mă mơ̆ng lơ 11 mơ̆ng blan 6 thŭn 2023 anai. Truh hrơi anai ră hmâo mă tơgơ̆. Anai hmâo ƀiă ôh kơdŏp pơ tlê, anai ƀu dưi ôh, hiư̆m pă kơƀah mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ih đăm mơ̆n. Yua anŭn arăng hmâo mă gơ̆, arăng čăm piêng lu mơta, ñu kiăng tơbiă đuaĭ mơ̆ng anih anŭn lĕ kơdah anih sa Ia Lê ñu iâu. Kơ anih Ia Sŭp Ia Lê. Ñu hmâo công an phát hiện, kơ tơlơi mă mơ̆ng ană ƀôn sang ƀâo mơ̆n. Ñu iâu nghi vấn đôč ñu lĕ, ka mă tơ chính thức ôh. Samơ̆ ñu hmâo mă chính thức anai jing ñu pơkơna arăng ƀô̆ lă či ƀiă ƀiă anŭn yơh. Anŭn tơlơi rơngot kơ ƀing ayŏng adơi ta. Anŭn tơlơi yôm phăn kơ ta khơt ta tui ngă djru tơ ñu. Kơ abih bang ƀing mục sư, ƀing tha jing yang, ƀing pô đaŏ. Rơkâo ta iâu laĭ kơ ñu đa. Abih bang sĭt prăk mah, ƀôdah dram gơnam ta ƀu hmâo djru gơ̆ ôh. Hăng ta kơnang Ơi Adai yơh, iâu laĭ Ơi Adai, brơi Ơi Adai mă bruă pran jua kơ kơna. Brơi ñu thâo plih. Mă bruă pran jua Ơi Adai brơi djru tơ ñu, brơi ñu tui krŏng, tui kơtang, ƀơi anăp Ơi Adai. Lĕ brơi anăm brơi ñu lăng ƀơi bruă lŏn ala ôh. Yua dah lŏn ala anai lu mơta kơ tơlơi soh sat ană tring ƀôn sang ah. Tơlơi anai. Yua anŭn tơlơi tlâo čô anai tơlơi ta ƀuh, anăn gơ̆ anai lĕ, tui anăn Y Ju Niê. Hmâo 190, 68. Pô kơ anai. Laih dơ̆ng Nay Yên. Sa thŭn, 190, 70. Ƀuôn Klŏk, Yên Chư Pưng, xã Ia Pưng ñu iâu. Laih dơ̆ng Nay Tâm, hmâo tlâo čô tơgơ̆, năm 1974. Ƀuôn Drông, Điêt, ñu iâu, Chư Pưng, huyện Krông Pŭk. Anŭn yơh tơlơi anai lĕ, tlâo čô kơ gơ̆ anai ta ƀuh, anŭn ta ƀuh laih rup ƀơi tlôn anai. Hăng tơlơi mơi mơdah anai lĕ. Mơi rơngot ta rơngot mă. Ƀing anai yơh khĭn sŏng, samơ̆ gơ̆ đuaĭ kơdŏp kiăng tơbiă anŭn pơ arăng mơ̆n, samơ̆ ƀu dưi ôh. Arăng ngă kah lian. Hlâo mơnuih ƀôn sang. Ñu lĕ ƀâo. Anŭn tơ kâo pô, tơdah kâo pô, kâo ruai kâo lĕ ti kuah, tơdah kâo pô đứng vị trí anŭn. Kâo ƀu brơi mă ôh. Yua kơ lĕ ta lĕ ta thâo. Kơnuk kơna cộng sản anai ñu mă ñu yap ta truy nã. Ñu hmâo pơtip ôh lah. Ñu mă ta mơ̆ng blung ñu čăm hrăp ñu čăm. Lu ñu ngă mơneč. Ñu pơdjai mơ̆ng, ñu pơdjai ƀơi anăp, ñu pơdjai mơ̆ng tơlơi hơgŏm. Tlŏ ia drao. Brơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, lu mơta ană tring ah. Yua anŭn tơlơi anai lĕ, abih bang mơi mơthưr anai lĕ, mơi kơt lĕ, hrơi juh anai lĕ mơi mơthưr, mơi kiăng ană tring ƀôn sang hlơi ƀuh video mơi mơdah anai. Rup anai lĕ arăng hmâo mă tlâo čô ayŏng adơi tơmơi. Anai, Y Ju Niê, gah Dak Lak, laih Nay Tâm. Anai, Ju. Tơgơ̆ anai lĕ, arăng hmâo mă tơgơ̆ anai lĕ, brơi ta iâu laĭ brơi tơgơ̆ đa. Dua dơ̆ng ƀôn sang ta anŭn ƀuh anŭn thâo mdŏp brơi brơi, tŭ ƀing dŭm dŏ anŭn. Lĕ mơ̆ gơnam ƀơ̆ng huă anŭn brơi mơ̆ tơlơi gơ̆m bĕ. Anai ƀơ̆ng ƀă brơi brơi anŭn ih rơngot mơ̆ ană plơi pla ƀôn sang ta. Ta ană Đêga ta. Arăng ngă kơ ta laih anŭn ta ƀă anŭn tơdruă rai tơdruă ta. Kơ khĭn ngă khĭn sŏng laih čô anŭn pơƀă anŭn dŏ. Tơlơi anŭn abih bang bruă. Tơdah ƀă wơ̆t pơ čar ta ngă, tơdah wơ̆t pơ Thái Lan, wơ̆t Campuchia, rai mơ̆n. Bruă yang thâo ngă, yang thâo mơdah, yang thâo brơi anŭn. Ƀing ta thâo kret ta, ta thâo ngă. Đăm hiư̆m pơsĭ ôh, đăm hiư̆m pơčut ôh, đăm hiư̆m pơčao ôh. Kiăng brơi Ơi Adai dŏ bĭt ta, brơi arăng kra brơi kơ ta. Anŭn anăm kơ tĕ kra brơi lŏn ala ta. Ta thâo ta đuaĭ hyu, yua čar arăng hĕ. Lŏn ala ta tim ƀu bĕ. Anŭn yơh. Hmâo tim bĕ, ană plơi pla ƀôn sang tim ƀu bĕ. Yua anŭn tơlơi anai, ta ƀuh dêh, ta ƀuh kơ tơlơi anai hmâo dua čô Jrai sa čô Đê. Đê ƀơi Y Ju Niê, anai Đê anai. Nay Yên hăng Nay Tâm anai lĕ Jrai tăm yơh. Yua ñu kơnung, ñu ta kơnăn kơnung ñu phung ñu. Mơ̆ng Jrai dua čô, Đê sa čô. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh yơh, kơ tơlơi rơngot kơ ană ƀôn sang ta lĕ hăng tơlơi anai lĕ yua hiư̆m pă mơ̆ng anai pơ anăp. Abih bang jring Jrai Đê Bahnar, brơi ta sa pran sa jua. Tăp năng mơi thâo tơ ih dŏ ƀơi plă tơngan ƀing phung roh ayŏng adơi ah. Samơ̆ ih dưi ngă sa mơta tơkơt ñu dưi wê ih, ñu dưi mă ih, ñu dưi krư̆ ih. Samơ̆ tơlơi pơmĭn ƀing ih met wa. Kơnuk kơna kơ Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ƀu dưi krư̆ tơlơi pơmĭn ôh. Ñu kăn mă lơi tơlơi pơmĭn ih, ñu kăn thâo lơi tơlơi ih kiăng. Anŭn yơh. Yua anŭn tơlơi anai mơi mơtă brơi kơ ană ƀôn sang brơi ta. Yuan pia pơhiăp Yuan phải khôn khéo. Ứng xử với người dân với bản địa. Ta thâo. Khă dah ta ngă công an ta mơ̆n. Wơ̆t ih ngă công an ta mơ̆n. Brơi ta ih thâo pơdăp brơi kơ ană ƀôn sang ană biă ih pô. Ră anai Yuan roh kiăng mơji, kiăng ngă sat. Anŭn mơ̆ng anai bơni kơ abih bang met wa, ană tring ƀôn sang, mơguah rơjuh anai. Hmâo mơnit mông tơ ayŏng adơi kơmơi ruai lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi arăng ngă sat pĭ pet ană ƀôn sang ta. Mơi hmâo pơdơi hrơi mông ôh met wa, mơi tui duah tui dlăng. Tơlơi hơdră mơ̆ng kơpul Yuan. pơdjai kơ ană plơi pla ta. Mơi kiăng mă tŭm hơdră tơlơi hrăm ar hrơi arăng mă kơ ñu, hrơi mơi mơit ƀun hơkŭm mơh. Kơ tơlơi anai lĕ kiăng sem ĕp, anăp anai lĕ arăng či nao pơ anih dua pơ djŏk dih, truh pơ anih Washington DC, Quốc hội Mỹ, anăp anai nao tơ mơh. Samơ̆ hrơi mông ta mă ih lăng mơ̆ng ta ƀu thâo chính thức ôh, tui arăng lĕ dự đoán hrơi tơm brơi tơ ñu črông sai lĕ, dự đoán lĕ, jing lơ 18, ƀôdah lơ 28. Dua anai lĕ ta krăp lăng, mĭt wa. Anŭn mông anai mơi bơni abih bang ƀing ƀôn sang khăp yơh, Jrai New Free mơthưr, abih bang ƀôn sang khăp yơh.